La tormenta no cayó simplemente sobre el valle alto de Mosquet aquella noche. Descendió como hierro al rojo vivo, golpeando la tierra una y otra vez hasta que todo el desierto pareció gemir bajo su peso. Caleb Rusk tiró de las riendas cuando vio el carromato volcado. Las ruedas estaban partidas, abiertas como un hueso roto que aún humeaba bajo la lluvia, y entonces la vio. Una mujer apache estaba arrodillada junto a un cuerpo inmóvil, sola. Sus trenzas empapadas colgaban pesadas, y las manos le temblaban como si la tormenta le hubiera arrancado algo del pecho. Cuando alzó el rostro hacia él, un relámpago talló su dolor en la noche de forma imposible de olvidar. «Estoy sola ahora», susurró. Para un hombre que llevaba años huyendo de sus propios fantasmas, algo golpeó hondo en Caleb, lo bastante fuerte como para hacerlo desmontar, aun cuando cada instinto le gritaba que siguiera de largo. El amanecer se deslizó despacio sobre el valle alto de Mezquite, arrastrando una luz plateada y pálida sobre el desierto empapado, como si la tormenta hubiera raspado todo color del mundo. Los mezquites seguían goteando, y sus ramas olían a humo mojado. El barro se aferraba a las botas de Caleb Rusk mientras se alejaba del carromato destrozado. El aire frío de la mañana cortaba la piel, atravesando el calor que la noche aún no había soltado. A lo lejos, un coyote aulló más allá de las lomas bajas. Su voz era fina, casi triste, como si también hubiera sentido la muerte que la tormenta dejó atrás. Aquella parte del territorio de Arizona siempre había sido tierra de nadie. Rancheros empujando cercas cada vez más lejos, errantes siguiendo al ganado, y familias apache que conocían el desierto mucho antes de que el alambre lo marcara. La gente bajaba la voz cuando se decían ciertos nombres, y alzaba el juicio cuando alguien no se parecía a ellos. Esa verdad flotaba en el valle como polvo que nunca termina de caer. Nayeli permanecía un poco apartada de Caleb, su silueta recortada contra una franja de cielo rosado y magullado. Su vestido de piel clara se pegaba a las piernas, oscuro por la lluvia y la tierra. El cabello negro, antes bien trenzado, caía ahora en mechones húmedos sobre sus hombros. Aún cubierta de barro, conservaba una dignidad silenciosa. La barbilla firme, la espalda recta. El dolor pesaba en su rostro, pero en sus ojos oscuros y atentos parpadeaba algo que Caleb no supo nombrar. ¿Fuerza, tal vez? ¿Desafío? ¿O simplemente un corazón que se negaba a romperse, incluso después de haberlo perdido todo? La tormenta no la había ablandado, la había revelado. Caleb fingía no mirarla demasiado, pero volvía a hacerlo una y otra vez. Reparó en el pequeño trozo de hierro trabajado que ella apretaba con la mano izquierda, como si fuera un amuleto. No preguntó. El desierto enseña cuándo hablar y cuándo el silencio es más humano. Se ajustó el abrigo, sintiendo el tirón familiar de la vieja cicatriz junto a las costillas, recuerdo de una noche de la que nunca hablaba. Años yendo de rancho en rancho habían moldeado su cuerpo en músculo seco, hecho de largas cabalgatas, clima duro y trabajo sin quejas. La barba sombreaba su mandíbula. En los ojos llevaba el cansancio hueco de quien no duerme bien desde hace demasiado tiempo. Quienes lo conocían siempre decían lo mismo. Caleb Rusk parecía un hombre que se quedaba solo lo necesario y se marchaba antes de que el mundo le pidiera algo. Pero esa mañana, algo dentro de él no estaba tan seguro. El valle olía a barro mojado y frío temprano. Del farol roto del carromato subía un hilo de humo, mezclándose con el olor metálico del hierro. Las nubes se abrieron lo justo para dejar pasar al sol, que bañó con luz suave a las dos figuras allí de pie. Un vaquero sin lugar al que pertenecer y una mujer cuyo mundo había sido arrasado en una sola noche. Caleb se aclaró la garganta, sin fiarse de su voz. Nayeli no lo miró, pero él vio cómo su aliento temblaba en el aire helado. Eran dos desconocidos unidos por la tormenta, por la muerte, y por un silencio que ninguno sabía cómo romper. Y aún así,
mientras el valle se abría bajo el cielo que aclaraba. Caleb sintió un leve cambio en su interior, como una puerta que se entorna y deja pasar una franja de luz para la que aún no estaba preparado. El viento siguió mordiendo el valle mucho después de que la tormenta se fuera, raspando las planicies mientras Caleb guiaba a Nayeli hacia la choza más cercana de la línea. El caballo resoplaba, inquieto con cada ráfaga que sacudía los tallos de yuca. El horizonte brillaba con charcos que reflejaban un cielo lavado. Pero el frío que se aferraba al aire le decía a Caleb que la noche caería pesada y sin piedad. Nadie sobrevivía solo allí afuera, ni un vaquero, y mucho menos una mujer apache de luto que había perdido su caballo, su refugio y a su padre de un solo golpe. La choza apareció como una sombra baja contra una loma, el techo vencido como los hombros de un anciano. Caleb empujó la puerta. Las bisagras se quejaron, y se hizo a un lado para que Nayeli entrara primero. El polvo se alzó en un suspiro cansado cuando cruzó el umbral. Dentro olía a madera vieja, café olvidado y al eco tenue de hombres que habían pasado por allí en otras estaciones. Nayeli se quedó justo en el umbral, sin moverse. Sus ojos recorrían la choza con la cautela de quien aprendió que la seguridad nunca se da por hecha. «Puedes tomar la cama», murmuró Caleb Rusk con voz baja. «El suelo está lo bastante seco para mí». Ella no contestó. Ni siquiera pareció respirar. Solo lo observó con una quietud que volvió más chica la habitación. Caleb se ocupó del viejo fogón, encendiendo un fósforo con dedos torpes. Las chispas tardaron en prender, pero al fin una llamita débil se animó a bailar. La luz suavizó los bordes ásperos del lugar, y por un instante, hasta las sombras parecieron hacerse a un lado. Nayeli se quitó la manta empapada que llevaba encima y vaciló. «Voltéate», dijo, apenas audible. Caleb obedeció sin palabras. Escuchó el sonido húmedo del cuero al despegarse de la piel, la tela retorciéndose para escurrir el agua. El fuego crepitaba, arrojando calor tibio contra su espalda. Solo cuando ella murmuró, «Ya puedes mirar». Él giró. Ahora estaba envuelta en una manta de lana vieja sacada de un baúl de cedro. Su cabello mojado manchaba el tejido, y aunque la manta cubría su figura, los ojos de Nayeli seguían igual de atentos, firmes. Apretaba el pequeño talismán de hierro en una mano. El pulgar iba y venía por su borde curvado, como si se anclara ahí para no perderse. Caleb señaló el fogón. «Pronto calentará». Ella miró las llamas por un momento. «Es suficiente», respondió. El silencio que cayó después era de esos que se sienten en los oídos, como si pesara. Caleb se sentó en el suelo cerca de la puerta, estiró las piernas y frotó las manos contra el frío que no se iba. Nayeli bajó con lentitud a la cama, pero no se acostó. Se quedó sentada con las rodillas abrazadas y los dedos alrededor del hierro como si fuera lo último que le quedaba del mundo. Caleb carraspeó. No sabía por qué sentía la necesidad de llenar ese vacío. Tormentas así no se ven seguido. Tuvimos suerte de hallar refugio. Ella alzó la cabeza apenas. No fue suerte. ¿Entonces qué? Dudó un segundo, luego dijo, «Mi padre decía, la tierra elige a quien deja quedarse». Caleb no supo qué responder. Había pasado demasiadas noches en el desierto como para negar que tal vez tenía razón. El silencio volvió a posarse entre ellos, solo roto por el silbido del viento filtrándose por el marco de la ventana. Caleb no pudo evitar mirarla otra vez. Su rostro, aún marcado por el cansancio, mantenía esa firmeza que lo desconcertaba. Estaba agotada, rota por dentro, pero no vencida. Eso, él lo respetaba más de lo que podía explicar. «Allá atrás», dijo por fin, «cuando dijiste que estabas sola. Lo siento, que hayas tenido que decirlo». Los ojos de Nayeli se volvieron hacia él, sin expresión. «La tormenta se llevó lo que quedaba. Yo solo dije la verdad». Caleb asintió, sintiendo una punzada que no esperaba en el pecho.
No hace falta que la repitas esta noche. Una sombra pasó por su rostro. ¿Sorpresa? ¿Alivio? Lo que fuera, desapareció al instante. Volvió la mirada al fuego, dejando que su luz dibujara sombras bajo sus pestañas. Caleb apoyó la cabeza en la pared, cerrando los ojos por un momento. No recordaba cuándo fue la última vez que compartió una habitación sin sentirse atrapado. Extrañamente, la presencia callada de aquella mujer no lo sofocaba. Al contrario, alejaba a sus fantasmas. Afuera, los vientos del desierto daban vueltas a la choza, hacían crujir la madera suelta y cargaban el lejano canto de los pájaros nocturnos. Adentro, dos desconocidos compartían una paz incómoda. Sus pasados no se decían, su futuro era un misterio. Solo los unían las paredes del refugio viejo, y ese delgado hilo de una noche que los había puesto en el mismo camino. Ninguno lo sabía aún, pero ese fue el primer momento en que sus vidas empezaron a girar la una hacia la otra. El rancho Cross Creek se alzaba sobre el valle como una promesa envejecida. Cercas vencidas por el tiempo, un granero manchado por años de sol, y un pórtico ancho donde Ellen Rusk solía colgar ropa que flameaba como banderas blancas. Para cuando Caleb y Nayeli llegaron, las nubes se habían ido rumbo a las montañas. Quedaba un silencio lavado, casi tierno, cubriendo la tierra. Los perros del rancho ladraron al recibirlos, pero pronto callaron, como si sintieran el peso que ambos traían encima. Ellen Rusk fue la primera en salir, manos en la cintura, el delantal lleno de harina. Sus ojos se abrieron al ver el barro en el vestido de Nayeli, el agotamiento en su rostro, la pena pegada como sombra en la piel. Pero su voz no tenía miedo ni juicio, solo calor. «Entra, hija», dijo. «Una tormenta así no debe dejar a nadie afuera». Detrás apareció Harlan Rusk, de hombros anchos, barba plateada por los años. Dio una palmada en el brazo de Caleb sin preguntar nada. Él ya había dormido muchas veces en ese rancho. Sabía que Harlan no hacía preguntas que no necesitaban respuesta. «Aquí hay espacio de sobra», dijo simplemente. «Llévala a calentar». La sencillez de su bienvenida desconcertó más a Nayeli que cualquier gesto amable de Caleb. Tardó un segundo de más antes de seguir a Ellen hacia adentro. Su mano se quedó un instante en el marco de la puerta, como si temiera que al cruzarla, le quedaría debiendo a esa gente más de lo que tenía para dar. Caleb la vio desaparecer en la cocina. Luego tomó su silla de montar y sus cosas, y se fue al cuarto de los peones. Pero algo tiraba de él, como una necesidad nueva de quedarse cerca, por si ella decidía irse en cuanto él se diera la vuelta. Los días que siguieron se asentaron sobre el rancho como polvo suave. Nayeli ayudaba a Ellen a moler maíz, remendar ropa, traer agua del pozo. Sus movimientos eran callados, pero seguros, como si trabajar fuera la única forma de no dejarse hundir por dentro. Ellen le hablaba despacio, llenando los silencios sin apurarlos. Poco a poco, Nayeli empezó a devolver gestos pequeños. Un sí bajito, una inclinación de cabeza, una sonrisa escasa que se asomaba en la comisura de los labios como ondas en agua quieta. Caleb Rusk trabajaba en el potrero norte junto a Harlan Rusk, ajustando los tramos de cerca que la tormenta había destrozado. Se decía a sí mismo que estaba demasiado ocupado como para notar cada vez que Nayeli salía a sacudir migas de un trapo o a colgar ramas de hierbas para secar. Pero sus ojos, tercos, seguían buscando la figura de ella, siguiéndole los hombros, la caída del cabello, la forma en que repartía su peso con el equilibrio de quien ha sido entrenada para resistir, incluso en el descanso. Una tarde, Caleb la encontró detrás del granero, de rodillas junto a un potrillo con la pata trasera temblando de dolor. Un alambre doblado descansaba en el polvo. Nayeli acariciaba el cuello del animal, susurrando en su lengua ancestral, palabras suaves, como río bajo tierra. El potrillo, que no había dejado acercarse ni a Harlan en toda la mañana,
Se calmó apenas sintió su voz. Caleb se acercó sin apuro. «Lleva 1 hora pateando ese alambre», dijo. No dejaba que nadie se acercara. Está asustado. El miedo hace que hasta las criaturas más nobles se olviden de sí mismas, contestó Nayeli, sin mirarlo. Sus dedos pasaban con cuidado por el lomo del potrillo. Caleb se agachó junto a ella, deshaciendo el enredo del alambre con manos pacientes. Al soltar la última vuelta, el animal dio un respingo, pero no se fue. Se quedó quieto, bajo la palma de Nayeli. Y entonces Caleb la miró. De verdad. En ese rostro, bajo el sol, había una calma feroz, una ternura que no pedía permiso para ser fuerte. «Tienes un don», murmuró. Ella lo miró por primera vez con intensidad, como si pudiera ver más allá de su piel curtida, más allá de la ropa polvorienta, y entrar directo en lo que él siempre mantenía cerrado. «No es don», dijo despacio. «Es confianza». Las palabras se quedaron flotando entre ellos, más cálidas que el sol sobre el techo del granero. Esa misma tarde, Ellen Rusk le pidió a Nayeli que le llevara un café a Caleb, que estaba en el porche. El cielo ardía en tonos naranja mientras el sol bajaba detrás de las colinas sembradas de mezquites. Caleb afilaba su cuchillo cuando la oyó llegar. Pasos suaves sobre las tablas. Ella le extendió la taza sin decir nada. Sus dedos se rozaron apenas, pero lo que pasó entre ellos fue real. Silencioso. Inevitable. Se quedaron de pie, uno al lado del otro, mirando el cielo cambiar de dorado a cobre, luego a violeta. Finalmente, Nayeli habló, su voz apenas más alta que el viento. «Mi padre decía que la gente recuerda todo, incluso lo que desearía olvidar». Caleb apretó la taza sin mirarla. «Los recuerdos son tercos. Y el dolor más». Exhaló hondo. «No te equivocas». Los grillos comenzaron su canto nocturno, temblando en el aire como una verdad antigua. Y Caleb sintió algo moverse dentro, una añoranza que no conocía desde hacía años. No por compañía, sino por paz, por quietud, por alguien que supiera lo que pesa el silencio. Días después, cuando el crepúsculo pintaba el valle de sombras largas, Caleb encontró a Nayeli junto a la cerca del pastizal. Su cabello atrapaba la luz del ocaso, brillando como una pluma negra bañada en oro. Se acercó sin saber por qué la voz se le atoraba en la garganta. «Antes, solía temerle a las noches como esta», dijo. «¿Temías la oscuridad o lo que se esconde dentro de ella?» Caleb tragó saliva. «¿A lo que me recuerda?» Nayeli se volvió hacia él. Le alzó la mano y con la yema de los dedos tocó la cicatriz blanca que le cruzaba la mandíbula. Fue un roce leve, como de ala, pero lo dejó sin aliento. «El dolor nos moldea», susurró, «pero no tiene que poseernos». Caleb se quedó quieto. Esa caricia, tan breve, le pareció un bálsamo sobre una herida que había llevado tanto tiempo abierta, que casi olvidaba que podía cerrar. Se quedaron allí hasta que el cielo fue pura noche, y las primeras estrellas titilaron sobre el valle alto de Mezquite. No hubo promesas ni confesiones, solo una certeza callada. Lo que nacía entre ellos no era accidente, era elección, frágil, recién germinando. El verano llegó al valle como una ola caliente, sin aliento, de esas que hacen crujir hasta las vigas y que los caballos espantan con sus colas. Caleb sintió el cambio en el aire mucho antes de que el sol se inclinara. Algo en su instinto, el mismo que lo había mantenido errante tantos años, le dijo que la paz rara vez duraba en ese desierto. No cuando una mujer como Nayeli cargaba una verdad lo bastante peligrosa como para levantar muertos. Fue entonces cuando llegó Marshall Owen Pike, cubierto de polvo, su caballo bañado en sudor, temblando. Caleb vio su cara antes de que hablara, y supo que algo estaba por quebrarse. El estómago se le cerró como puerta en tormenta. «Bren Crowley está de vuelta en el valle»,
dijo Marshall Owen Pike, bajando de la silla con urgencia, la voz baja como cuchillo en trapo húmedo. Está preguntando por una mujer apache que viaja con un vaquero. Eso le basta como descripción. Harlan Rusk soltó una maldición entre dientes. Ellen apretó una mano sobre su delantal. Nayeli estaba junto a los escalones del pórtico, tan inmóvil como una figura de piedra. Sus dedos se curvaron con fuerza suave alrededor del barandal. Caleb dio un paso hacia Pike. ¿Estás seguro que es él? Tan seguro como lo está Dios allá arriba. Los ojos del marshal se suavizaron. Si la encuentran, no la dejarán vivir. El mundo pareció inclinarse un poco, no porque Caleb dudara del peligro, sino porque de pronto imaginó la ausencia de Nayeli, como un vacío demasiado grande, demasiado oscuro, parecido al que le dejó su familia la noche que desapareció. Un miedo más antiguo que su memoria se despertó en su interior. Miró hacia Nayeli. Ella sostuvo su mirada con calma firme, sin parpadear. «No voy a huir», dijo ella. «Tal vez tengas que hacerlo», respondió Caleb, sintiendo que el pecho le temblaba. «No, estoy cansada de correr». La certeza en su voz lo sacudió. Ella merecía estar a salvo. Merecía algo mejor que una vida al filo, escapando. Y sin embargo, estaba allí, erguida como árbol que no se dobla aunque lo azote el viento. Pike tocó el ala de su sombrero. «Voy a buscar refuerzos. Pero esta noche, manténganse bajos». Cuando el marshal se perdió por el camino, un silencio extraño cayó sobre Cross Creek Ranch. Las sombras se alargaban sobre los campos. El cielo pasó de oro a un violeta hondo. El aire se volvió espeso, como si el propio valle contuviera el aliento. Caleb revisó cada cerrojo, cada pestillo, cada rifle. Harlan reunió a los Rusk Hands. Ellen logró que Nayeli entrara en la cocina, aunque sus ojos seguían fijos en las lomas que se oscurecían. La noche fue llegando, y con ella el primer sonido. Cascos lejanos, lentos, medidos, como si cazaran. El corazón de Caleb se heló. Salió al porche con el rifle cruzado en el pecho. Un relámpago iluminó brevemente 5 jinetes coronando la loma, figuras recortadas por la luz tormentosa. Brent Crowley iba al frente, sombrero ancho cubriéndole los ojos, el cuchillo brillando bajo la linterna colgada al pecho. «Entra», le dijo Caleb a Nayeli, la voz más dura de lo que pretendía. «Me quedo», respondió ella sin moverse. Caleb la miró, la lluvia empezando a tamborilear sobre el tejado. «Me quedo», repitió Nayeli, más bajo, pero inquebrantable. «Me dijiste que no tenía que repetir mi verdad. No voy a huir de ella tampoco». Él quiso discutir, quiso arrastrarla adentro, cerrar la puerta, cubrirla del mundo. Pero la determinación en sus ojos era más fuerte que cualquier tormenta que él hubiera enfrentado. El trueno rugió mientras Crowley y sus hombres desmontaban. Las linternas trazaban líneas de fuego sobre el suelo empapado. Caleb bajó los escalones, colocándose entre el granero y la casa, el rifle listo, cada sombra bajo su mira. «¡Sal fácil, vaquero!», gritó Crowley, su voz arrastrándose como serpiente por el patio. «Venimos por la chica apache. Entréganosla y nos iremos». Un relámpago partió el cielo. Empezó a llover. Caleb no dudó. «Tendrás que pasar sobre mi cadáver». Un momento de silencio. Luego la risa de Crowley, cortando la noche. «Eso se puede arreglar». Los disparos estallaron, duros y secos, haciendo eco por todo el valle. Caleb devolvió el fuego, pegado a la cerca del corral, astillas volando cerca de su cabeza. Harlan y los hombres del rancho resistían desde el granero, disparando con determinación feroz. La tormenta desató toda su furia. La lluvia caía en ángulo, rompiendo el mundo en trazos de plata y sombra. Entre el humo y el lodo, Caleb vio a Crowley deslizándose hacia la casa, oculto por la lluvia. Sabía a dónde iba. La ventana de la cocina,
donde Nayeli ayudaría a Ellen. ¡No!, exhaló, y echó a correr. El barro succionaba sus botas. El trueno le tragaba el aliento. Dobló la esquina justo cuando Crowley reventaba el marco de la ventana con una patada. Cristales volaron. Nayeli soltó un grito, retrocediendo. Caleb embistió a Crowley, lanzándolo al barro. Rodaron, puños y botas golpeando con furia, respiros rotos bajo el aullido de la tormenta. El cuchillo de Crowley brilló. Caleb atrapó su muñeca, pero la hoja se acercaba, centímetro a centímetro. El filo rozándole la garganta. A un suspiro de acabarlo todo. Debía haberte acabado en el camino, escupió Brent Crowley, con la furia de una bestia enjaulada. Caleb Rusk sintió que la fuerza le fallaba. El lodo le resbalaba entre los dedos, y el cuchillo bajaba más, empujando contra su garganta. Y entonces, dentro del trueno. Otro trueno. Un disparo. La noche se partió en dos. Crowley se sacudió, los ojos muy abiertos, la sangre brotando en su pecho como flor oscura. Se desplomó, sin un ruido, sobre la tierra empapada. Caleb retrocedió a trompicones, el aliento roto. Nayeli estaba de pie en la ventana rota, ambas manos temblando alrededor de la escopeta aún humeante. La lluvia le pegaba el cabello al rostro, pero sus ojos no se apartaban de Caleb. No por un largo instante. El mundo, para él, quedó en silencio. Solo ella. Viva, fuerte, entera. Pensé que te había perdido, dijo Caleb, con una voz que venía de un lugar que no había dejado que nadie tocara en años. Nayeli bajó lentamente el arma. Tú no estás perdido, susurró. No para mí, no entre ellos. La batalla se deshizo como humo. Los hombres de Crowley huyeron, tragados por la oscuridad. Harlan gritó algo triunfante en la distancia, pero Caleb no lo escuchó. Solo veía a Nayeli, enmarcada por los vidrios rotos y la lluvia, eligiendo lo justo cuando más importaba. Y en medio del miedo, la sangre y la tormenta. Caleb Rusk entendió que ya no estaba huyendo. Tenía a alguien. Y un lugar al que pertenecer. La lluvia se volvió neblina cuando los últimos ecos de los disparos se apagaron sobre el valle alto de Mesquite. El granero humeaba en las esquinas. La tierra, revuelta y oscura, marcaba dónde los pies habían resbalado, donde las balas habían caído. Pero el peligro se había ido. Solo quedaban respiraciones temblorosas. Respiraciones vivas. Caleb se sentó sobre un abrevadero volcado cerca del pozo. La camisa manchada de barro. La sangre, mayormente ajena, secándose sobre su piel. La herida en su hombro latía al ritmo del corazón. No le importaba. El dolor esta noche era pequeño. Había conocido peores. Nayeli se acercó con una palangana de agua tibia que Ellen había calentado a las apuradas. Sus pasos eran lentos, cuidados, como si temiera que él desapareciera si lo tocaba muy rápido. El olor a humo de tormenta aún se enredaba en su cabello. La luz de la linterna detrás de ella lanzaba sombras suaves sobre sus mejillas, donde la determinación seguía temblando. Viva. No te muevas, murmuró. Caleb no discutió. La vio arrodillarse frente a él. Vio cómo sumergía el trapo, cómo escurría el agua con tanta precisión como si el mundo dependiera de ese gesto. Y cuando presionó el trapo contra su hombro, el calor se abrió paso a través del dolor. «Me salvaste la vida», dijo él en voz baja. Nayeli negó con la cabeza. «Tú arriesgaste la tuya por la mía. Eso es distinto». Alzó la mirada. «No, es lo mismo». El trapo se detuvo, quedando quieto sobre su piel. Caleb sintió el peso entero de su mirada. Oscura, firme, sin retroceso. Algo dentro de él cambió de lugar, como si por fin alguien lo estuviera viendo de verdad, como no lo veían desde que era niño. «Pudiste haber huido», susurró. «Nadie te habría culpado». Nayeli volvió a mojar el trapo. Su reflejo temblaba en el agua.
Mi padre decía que el hierro debe encontrarse con el fuego para volverse fuerte. Escurrió la tela sin mirarlo. Yo ya encontré mi fuego. Huir no me habría salvado. Caleb soltó el aire que tenía atrapado en el pecho. Ese aliento venía de un lugar muy hondo. No dejo de pensar en aquella noche, la noche que se llevaron a mi familia. Creí, durante años, que si me quedaba quieto demasiado tiempo, la oscuridad vendría también por mí. Nayeli se levantó despacio y se sentó junto a él sobre el abrevadero. No le tomó la mano, solo dejó que su brazo rozara el suyo. Un contacto tan leve que le dolió más que cualquier golpe. Sobreviviste a la oscuridad, dijo, pero nunca aprendiste a descansar en la luz. A Caleb se le cerró la garganta. ¿Y tú? Tú lo perdiste todo en una noche. ¿Cómo haces para no desmoronarte? Nayeli miró hacia las colinas, donde la tormenta ya no estaba. Porque si me desmorono, significaría que no me queda nada por proteger. Volteó de nuevo hacia él. Aún tengo las enseñanzas de mi padre. Tengo la tierra, tengo aliento. La voz de Nayeli titubeó entonces. Apenas una grieta, lo justo para dejar ver la herida que guardaba por dentro. Y tengo la elección de no estar sola nunca más. El aliento se le atoró a Caleb. El desierto quedó tan en silencio que parecía que la propia tierra escuchaba. Se obligó a hablar, bajito. Si decides quedarte un tiempo, nadie en Cross Creek te echará. Ellen lucharía contra un ejército antes de dejar que te vayas. Nayeli lo estudió. Sus ojos se suavizaron por los bordes. ¿Y tú? ¿Tú querrías que me quede? Caleb tragó saliva. Las palabras, las que realmente importaban, nunca le habían sido fáciles. Así que dijo la única verdad que su lengua pudo formar. No recuerdo la última vez que quise que alguien se quedara. Siguió un silencio. Profundo. Tierno. Y entonces Nayeli hizo algo que no había hecho desde que se conocieron. Le tomó la mano. Sus dedos se entrelazaron con los de él con una certeza suave. Palmas curtidas encontrando otras igual de rotas. Dos vidas marcadas por la pérdida. Hallando por fin un punto de descanso. No estás perdido, Caleb Rusk, susurró. Ya no. Él cerró su mano alrededor de la de ella, sintiendo cómo la verdad de esas palabras se asentaba en sus huesos, como el calor después de un invierno largo. Por primera vez en años, el valle no se sentía vacío. La noche no era una amenaza. Las sombras parecían cobijo, no peligro. El rancho bullía a lo lejos, voces bajas, cubetas chocando mientras Harlan y los Rusk Hands reparaban lo dañado. Pero allí, junto al pozo, bajo el resplandor suave de una linterna, Caleb y Nayeli habitaban un mundo solo suyo. Uno sostenido por la respiración, el tacto y algo que ninguno aún se atrevía a nombrar. Y aunque las nubes de tormenta se alejaban por el cielo nocturno, algo nuevo empezaba a echar raíces en la tierra ablandada bajo sus pies. El otoño llegó en silencio al valle alto de Mesquite, enfriando el aire y volviendo quebradizas las hojas de los mezquites. Las cicatrices del ataque en Cross Creek se habían convertido en tablas reparadas y nuevos postes de cerca. Pero para Caleb y Nayeli, la verdadera sanación había comenzado mucho antes de que el rancho volviera a estar completo. Caleb pasó los meses siguientes trabajando de sol a luna, cargando madera, acarreando piedra, arreglando herramientas, tomando cada tarea que Harlan le ofrecía y buscando más en los ranchos vecinos. Guardaba cada centavo, cada moneda. No tocó ni uno hasta juntar lo suficiente para comprar una pequeña cabaña abandonada al borde de Dry Creek. Estaba torcida, casi tragada por las hierbas secas. El techo tenía más agujeros que tejas, pero cuando Caleb la vio, no vio ruina, sino posibilidad. Y cuando llevó a Nayeli a verla, con los dedos inseguros tocando el ala de su sombrero, ella sonrió.
Y esa sonrisa aflojó algo que él tenía apretado en el pecho desde hacía años. La reconstruyeron juntos. Nayeli limpió la maleza alrededor, sus manos firmes al cortar raíces muertas que se aferraban a las paredes. Caleb reparó el techo, y su martillo sonaba en el lecho del arroyo como una promesa que tomaba forma. A veces Ellen enviaba a los peones del rancho a echar una mano. A veces Nayeli trabajaba sola cuando Caleb salía por provisiones. Día tras día, la cabaña fue dejando de ser un refugio y comenzó a parecerse a un hogar. Las tablas rectas, el pórtico firme, las ventanas tan limpias que el sol del desierto entraba como oro líquido. Una mañana, cuando los últimos arreglos estaban por terminar, Nayeli colgó un cordel de cuentas turquesas sobre la puerta. Las piedras brillaban de azul suave, atrapando la luz cada vez que pasaba el viento. Caleb se paró a su lado, mirando las cuentas balancearse. «¿Qué significan?», preguntó. Ella tocó una con los dedos. Protección, memoria, y la promesa de que un hogar debe hacerse con intención. No por accidente. Caleb tragó despacio. La simpleza de esas palabras se le quedó clavada hondo. ¿Y para ti? ¿Se siente como hogar? Los ojos de Nayeli se suavizaron. Podría serlo. Esa respuesta fue más que suficiente. Semanas después, cuando todo por fin estuvo en su lugar, Caleb Rusk ensilló su caballo y le pidió a Nayeli que cabalgara con él hasta la tumba de su padre. El aire estaba fresco. El cielo se extendía ancho y azul, como acero martillado. Siguieron el viejo camino de Red Wash Road hasta que el lecho del arroyo se curvó hacia un claro escondido, donde los girasoles silvestres aún crecían tercos, desafiando la estación. El pequeño montículo de piedras seguía allí, tal como lo dejaron, desgastado por el tiempo, pero intacto. Nayeli fue la primera en arrodillarse, quitando con cuidado las hojas caídas. Caleb permaneció a su lado, sosteniendo un bulto envuelto en lienzo. Cuando lo desplegó, ella contuvo el aliento. Era el talismán de hierro, transformado. Ya no era el gancho torcido que había cargado la noche en que se conocieron bajo la tormenta. Ahora era una media luna forjada con esmero, lisa, entera, brillando bajo el sol de la mañana. Caleb había pasado semanas aprendiendo de un herrero del pueblo. Se quemó las manos más veces de las que admitiría, hasta lograr darle forma al metal para que contuviera tanto la memoria como el renacer. «Es el mismo hierro», dijo él en voz baja, «solo con una nueva oportunidad». Los dedos de Nayeli temblaron al tocarlo. Susurró algo en apache, palabras suaves, rítmicas, que subieron como humo hacia el cielo. Una oración, una despedida, un agradecimiento. Al levantarse, Caleb le tomó la mano. Ya no había duda, no había miedo, solo certeza. «Esta tierra», dijo él señalando el valle, la cabaña que los esperaba, la luz tibia sobre las piedras a sus pies. «Es nuestra ahora, si tú también la quieres». Nayeli lo miró. Sus ojos, antes llenos de sombra, ahora llevaban la fuerza tranquila de quien ha caminado por el fuego y ha salido de él transformada, pero no quebrada. Le llevó la mano a la mejilla. «Estamos forjados, Caleb», dijo. «Tú y yo». Las palabras se asentaron entre ellos como el último golpe del martillo que sella el hierro al hierro. El viento se alzó, removiendo las hojas secas del mezquite, trayendo el olor a tierra viva y la promesa de un futuro sin miedo. Allá abajo, Dry Creek resplandecía con la primera luz del día, y a su orilla, su pequeña cabaña se alzaba firme. El humo empezaba a subir de la chimenea, delgado, constante, una línea viva contra el cielo. Y mientras cabalgaban de regreso hacia ella, el valle se abría delante como algo distinto. Ya no era hostil, ya no era vacío, ya no era algo de lo que huir. Era un hogar, construido por elección, moldeado con coraje, lleno de un amor nacido del fuego y de la tormenta. Si esta historia te ha conmovido,
Te invito a que nos acompañes a descubrir más historias